Nyoe inoe gleueng geutanyoe ka inoe gleueng. Padahai bajée ka panyang sapai bunoe. Pakai di ateueh nyoe nyang jiteupeue lé gob. Ha, ka? Incien pih peunoh ngon jaroe. Taloe takue, keupeue tapakai keunoe taloe takue? Hah? Pakai cit nyang deuh lé gob. Taloe takue pih ka lagée ranté ureuëng pungo bak takue. Meunoe takue tapakai taloe nyan. Geuhon. Meunyoe geuhon droe teuh 80 kilo, ngon tapakai perhiasan 95. Beutôi 15 kilo ka bak tuboh. Ka tapakai nyang hana standar, tapeuleumah-peuleumah bak gob. Nyoe lôn lakée meuáh. Seubeuna jih brat that, untuk gantoe bu brat. Kon masalah kitab. Masalah duek bak keududukan Abu brat that bak lôn pike lôn. Susah lôn keudeh. Kon hanya lôn nyang brat. Watée halangan, watée uzur Abu di Baiturrahman, lôn telepon Abu Meulaboh. Di Meulaboh sigobnyan nyang tuha. Abu Serambi Aceh. Ha, dudoe watée meurumpok, watée meurumpok neukheun lé Abu bak lôn. Tu. Kiban ilée droeneuh. Kiban lôn neuyue gantoe Abu Mudi, ka reutak-reutak lôn gantoe Abu. Hah? Ka reutak-reutak lôn, hana adab lôn neuyue gantoe Abu. Jadi lôn teuingat lôn, dum Abu Meulaboh lagée nyan, peugah lôn pikeran cit. Lôn telepon Ayah Cetro. Dudoe lôn telepon bak Teungku Muntasir, meulintée Abu. Keunong marah Teungku Mun bak Ayah Cetro. Oh, droeneuh hana muphom. Neupike reutak-reutak lôn nyang gantoe Abu. Hah? Meupikeran lôn. Nyoe ka keuh tameujeuet-jeuet laju jih, meunyoe peugah lé ureuëng tuha, meunyoe hana tiwah dalam blang, daru canggang jeuet keu raja. Nyan mantong wajar. Nyoe kon daru canggang, nyoe keurimu. Hah? Keurimu jeuet keu raja. Pane na? Meunyoe daru canggang mantong deuh lé ureuëng, meunyoe keurimu hana meudeuh jih. Nyoe neupeumeuáh treuk, nyoe na peutanyaan-peutanyaan ilôn, meunyoe han jeuet lôn jaweueb treuk. Neujaweueb lé Abu. Tameudoa Abu beuseuhat, sibuleuen tiga beu ék neuisi acara keunoe. Pakon lôn peugah lagée nyan, karena na hadis neupeugah lé Rasulullah, nyoe peureulée mungken peringatan keupada geutanyoe, peureulée geucatat hadis nyoe. "Ma zala ummati bi khairin." Hah? "Ma zala ummati bi khairin ma akhadzul ilma an akabirihim." Seunantiasa umat lôn sabe dalam keubaikan, seulama mantong item cok iéleumé an akabirihim, daripada seuseupuh-seuseupuh, daripada ulama-ulama sepuh. Tanyoe Walid Nu, Ayah Caleue, na padub-padub droe teuk. Tapi keubeuruntungan keu jamaah Tasafi Muslimat Kota Banda Aceh, droeneuh peucok iéleumé bak Abu. Roh nyang geupeugah lé Rasulullah, "Ma zala ummati bi khairin," seunantiasa umat lôn deungon keubaikan, sabe na lam keubaikan, "ma akhadzul ilma," seulama item mita iéleumé, item beuet, "an akabirihim," daripada ulama-ulama sepuh. Nyoe meunyoe na deungoe na trok Abuya Mawardi, maksud. Nyoe walaupun kon bak pengajian geutanyoe Tasafi, tak seutôt. Na tadeungoe trok Abu Kuta na neuisi pengajian, jak mita. Sebab neupeugah ureuëng nyang ka galak keu iéleumé, walaupun ka 100 goe deungoe, ka 1000 goe deungoe ata nyan, mantong galak deungoe. Ya, meunan. Jadi, nyoe sama-sama tasimak-simak, takheun kitab Jawoe nyoe hanjeuet taanggab remeh, payah cit. Sebab itu bak sikula hana geupeurunoe Jawoe, sikula, masyik-masyik geutanyoe jameun sikula. Bahasa Jawoe bak sikula. Inoe hana lé, nyoe tameurunoe, ilôn pih lôn meurunoe cit. Ilôn nyang na meurunoe Jawoe bak Abu Kuta Krueng jameun. Masa ilai. Glah dua min. Ha, beuet Jak peuphon masa ilai bak Abu Kuta Krueng. Jadi ngon modal masa ilai nyang neupeuphon lé Abu Kuta Krueng, jeuet keu takheun Jawoe bacut-bacut. Halaman 17. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala. Dan perempuan yang jahat perkataan, ya. Dan datanglah. Hah? 17. Tu nyang nyoe tu, nyang luwa tu. Di luwa apa? Heeh, daripada apa dah? Ka beutôi, Bu, bab 13. Beutôi, beutôi, 13. Beda kitab. Dan telah datanglah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok ya. Dan telah datanglah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sesungguhnya ia bersabda, "Empat bagi daripada perempuan yang isi neraka." Nah, dan nyan hana dan. Perempuan yang jahat perkataan atas suaminya, dan jikalau gaib suaminya daripadanya, maka tiada memeliharakan ia akan dirinya. Dan jikalau hadir suaminya, niscaya menyakiti ia akan dia dengan lidahnya. Dan perempuan yang memberat akan suaminya barang yang tiada kuasa. Ketiga, perempuan yang tiada menutup akan dirinya daripada laki-laki dan keluar ia daripada rumahnya hal keadaannya memakai perhiasan yang kemegahan. Keempat, perempuan yang tiada baginya nyan kon cinta-cinta, cita-cita, melainkan hendak makan dan minum dan tidur. Dan tiada baginya gemar pada mengerjakan sembahyang, dan tiada gemar pula pada berbuat taat bagi Allah dan Rasul-Nya, dan tiada gemar pula dalam taat bagi suaminya. Dan telah datanglah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyoe hadis. Hadis narit Nabi, neumeututoe lé Nabi, neupeugah lé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi bersabda, peue sabda Nabi, peuet bagoe daripada umat Nabi nyang inong-inong merupakan asoe nuraka. Nyoe bèk susah, peue lam kitab keu kamoe nyang inong-inong saja goe. Bèk sampai hana pakat jak beuet lé. Geuseurang geutanyoe saja lam kitab. Hai hadis Nabi. Hadis Nabi. Peuet macam ureueng inong dalam peuet jeuet isi nuraka, penghuni nuraka. La'alla sawab nyoe hana dan. Kon dan, satu boh milék. Perempuan yang jahat perkataan atas suaminya. Hana gèt sagai narit keu linto. Cit meupép-pép saja. Macam geukheun keu linto. Peue lom kadang-kadang watèe meukawen awai, ata geujok lé ureueng chik, kon ata cowok droe. Kon ata geutanyoe galak, ata geujok lé ureueng chik. Hana simpan bak até teuh. Biôh masalah taungkét-ungkét, taungkét-ungkét macam laku. Ie babah beungoh keu linto saja itu. Padahai linto geutanyoe gagah keudeh, dak ilée gob ganteng keudeh. Geuthat jai ureueng inong laén nyang naksir keu linto geutanyoe. Itanyoe sagai mata teuh. Kamoe burông hana gèt teuntèe dak nyan. Ya, nyang peutama, yaitu ureueng-ureueng inong nyang narit gobnyan, peurkataan gobnyan keupada suami gobnyan hana gèt. Hah? Teusinggung, sakét até suami. Hah? Cuma hana pat geupeugah haba, kadang pih linto geutanyoe saleh. Hah? Geusaba-saba, geusaba-saba, tapi nyan beuhati-hati geutanyoe ureueng inong teuk na puncak nyang masalah. Na puncak droe nyang akan masalah, nyang akan membuat geutanyoe ureueng inong sendiri menyesal. Jadi, nyang peutama, ureueng inong nyang narit gobnyan hana gèt ataupun jahat perkataan atas suaminya. Dan jikalau gaib suaminya daripadanya, maka tiada memelihara akan dirinya. Nyan mantong saboh. Watèe lakoe linto ka geujak u laén, ka meucewek. Ka ngon agam laén. Peusosoh, naudzubillah lé. Hah? Man kon na cit nyang lagèe nyan. Hana mungken hana, meunyoe hana, hana neupeugah Nabi. Na. Mudah-mudahan bèk rôh tanyoe. Ya, nyoe na keujadian almarhum Abu Waila. Neujak bak saboh rumoh, beureumalam bak rumoh nyan. Neuyue teubiet ureuëng po rumoh nyan lam kama, po rumoh lam kama suami isteri, teubiet ron, lôn éh sinoe meulai. Neuéh buah inan nyan. Poh 7 geutok-tok pintoe geubuka. Hana payah tok-tok, geutok-tok hana buka, geubuka geuh buah inan hana lé. Nyang na ék ateueh teumpat éh. Heh? Ék saboh lumpok. Geuceumarot ureuëng po rumoh nyan keu lé peue si aulia ini itu. Heh? Lam rumoh geutanyoe geujak toh ék. Peue teungku-teungku. Peue aulia-aulia. Tiga Jumat kemudian, linto hana i rumoh, ureuëng nyan ka geupeutamong agam laén meuzina lam kama nyan. Rupanya nyan basa isyarah. Basa isyarah Abu Aila. Di meuzina nyan. Nyoe sama geutanyoe rata-rata nyoe awak nyoe sagai nyang gohlom kawin, rata-rata geutanyoe ka meukawen, ka na cucoe, geutanyoe lheueh tameukawen, ureuëng agam nyang deuh keu, nyang lagak keu lé peurumoh droe. Geutanyoe ureuëng inong lagée nyan cit. Sang-sang ka leubeh ganteng ureuëng agam laén, peue keu suami gob, peue ureuëng agam nyang gohlom kawin, cit nyan bak mata tiang gob. Ureuëng inong lagée nyan cit. Ilôn kiban tu, adak ilôn lagée nyan cit. Ka lôn peugah keu ureuëng laén, lôn sendiri lagée nyan cit. Hah? Anté taeu sang simban sang. Hah? Meukeunong sang. Ya, maka jih neupeugah lé Rasulullah, apabila sidroe ureuëng agam geu-eu sidroe ureuëng inong meuheuet lam até geuh. Woe u rumoh, jak jimak peurumoh droe geuh. Sabab peue nyang na bak tuboh ureuëng inong nyan, na bak tuboh peurumoh droe geuh. Maka ureuëng inong hanjeuet puasa sunat meunyoe hana idin suami. Hah? Cukup na acara dadakan tu. Hah? Cuma inoe alhamdulillah ka lheueh pakai cadar. Walaupun kon cadar, masker, ka hana that lheueh lé ureuëng inong, lé ureuëng agam. Hah? Tinggai bajée sagai hana sesuai. Ata jih roh jilbab ka pakai, cadar ka pakai, roh bajée-bajée keutat. Nyan nyang paling bahaya keu kamoe agam. Bak meu-eu nyang keutat-keutat nyan keuh nyang gadôh iman ureuëng dum. Hah? Nyan. Jadi tajaga lé geutanyoe. Cit ka lagée nyan tantangan keu geutanyoe. Ladôm ureuëng seulamat watée puber peutama. Puber peutama geutanyoe gohlom tameukawen. Seulamat. Gohlom teuntée seulamat watée puber keudua. Puber keudua tuha adoe nibak aduen. Sabab puber keudua nyoe adak manok, manok keunong taeu. Manok keunong taeu, ka keunong taeu thon nyang ka lheueh. Seulamat jih hana maté. Nyan watée keunong taeu sigoe treuk cukup bahaya jih. Nyan lagée nyan neupeugah lé Allah keu geutanyoe. Maka geutanyoe beuhati-hati. Hah? Jadi, ciri-ciri ureuëng inong nyang meurupakan asoe neuraka, nyang peutama, hah? Jahat perkataan kepada suami, dan ureuëng inong nyoe meunyoe linto hana i teumpat, nyan ka peubuet brok. Hah? Peue keu lewat Facebook, WA macam nyoe inoe. Hah? Inoe pane na lom cewek pasoe surat lam boh lupieng mah. Jameun-jameun pasoe surat lam boh lupieng. Hah? Ureuëng agam sideh bak cok krueng ideh, ureuëng inong preh inong bak kuala. Hana woe-woe peue geupreh, rupanya geupreh trok surat. Meuinoe kan tinggai ngon WA sagai, nyan bahaya. Hah? Bahaya. Nyoe peringatan keu geutanyoe mandum. Sama mandum. Tidak terkecuali, adak peurumoh teungku, adak peurumoh guru, adak peurumoh pejabat, lagée nyan mandum teungku. Lagée nyan memang 99% lagée nyan gitu. Ya, maka berhati-hati. Ya, ka. Jikalau hadir suaminya, niscaya menyakiti akan dia dengan lidahnya. Hana geujak saho linto. Macam itu. Droe cit teunggi-tinggi, droe cit sanggong nyoe basa Aceh Rayeuk. Hah? Cit hana meunoe, cit hana meudeh. Hah? Ha, sapu han bereh. Nyan. Pokok jih na keuh saja. Di aneuk geutanyoe teungoh rayeuk ideungoe ju mak ai. Nyan ban agoe akai mak ai. Ilok baju ulai-ulai aneuk. Ilok. Aneuk teungoh glah 6 SD, nyang ka jiteupeue ma geurapa ayah. Nyan teutanam lam jiwa aneuk. Nyang keujeuet meunyoe paki-paki nyan, bah lumpah aneuk miet jak sikula. Eh? Peue keu lam kama sideh, musu kaset-kaset dari luwa bèk jideungoe, itu ka kram-krum hinan meudawa. Bèk jideungoe lé aneuk, itreun ata nyoe. Ieu ma teungoh geurapa ayah. Angkai jih, Terbentuk. Terbentuk mental aneuk lagée nyan. Nyan nyang pertama. Dan kedua, perempuan yang memberatkan akan suaminya barang yang tiada kuasa. Ka tateupeue cit linto geutanyoe kon rhot ranté putôh. Meunyoe rhot na pat tapeuék. Nyoe jih hana ka tateupeue cit gasien habéh. Mangkan jeuet takalon geutanyoe. Heh? Bajée keu geutanyoe hana keu geubloe-bloe nyang barô meumadang ngon peunuwoe watée phon watée nyan. Padahai aneuk ka peuet. Tateupeue rot ranté geutanyoe. Cit han sanggob linto geutanyoe. Tateupeue. Adak bajée kaos, bajée singlet, bajée-bajée sot. Hana ngon geubloe, meurukok kadang-kadang payah geutanyoe jok péng. Tapi tateupeue suami geutanyoe leumoh ekonomi, itu macam dum laju bloe. Nah, 'oh tajak u Medan tateupeue nyang na uteuen lam rumoh ureuëng kaya beuna bak rumoh geutanyoe. Ya, ka meunan tu. Ban taeu rumoh adoe teuka rayeuk rumoh, itu pi beuraya perhiasan nyang meugah. Ha. Perhiasan ka lewat standar jeuet pakai. Eh? Tapi perhiasan nyang mantong standar jeuet pakai hana masalah. Eh? Nyoe inoe gleueng geutanyoe ka inoe gleueng. Padahai bajée ka panyang sapai bunoe. Pakai di ateueh nyoe nyang jiteupeue lé gob. Ha ka? Incien pi peunoh ngon jaroe. Taloe takue, keupeue tapakai keunoe taloe takue. Eh? Pakai cit nyang deuh lé gob. Taloe takue pi ka lagée ranté ureuëng pungo bak takue. Meunoe takue tapakai taloe nyan. Geuhon. Nyoe geuhon droe teuh 80 kilo ngon tapakai perhiasan 95. Beutôi 15 kilo ka bak tuboh. Ka tapakai nyang hana standar, tapeuleumah-peuleumah bak gob. Nyan, ka. Memakai perhiasan yang kemegahan. Dan keempat, perempuan yang tiada baginya, nyoe kon cinta-cinta, nyoe cita-cita. Hah? Tiada cita-cita melainkan hendak makan dan minum dan tidur. Hana sapeue pun. Hah? Ureuëng inong nyoe hana kreatif. Urusan MTB, makan, tidur, berak. Lhée macam sagai. Hana sapeue pih. Hana kreatif. Ha, keuneuk peugah ureuëng inong nyang tiada cita-cita melainkan hendak makan, ha, dan minum dan tidur. Nyang urusan. Hana jeuet keu peue lé. Dan tiada baginya gemar pada mengerjakan sembahyang. Sembahyang hana. Eh? Hana sembahyang. Jak umrah na. Eh? Jak umrah na, jak haji na, sembahyang hana. Na sie lagée nyan. Oh, halangan, pane na halangan seumur hidup. Eh? Halangan 15 uroe paleng le. Siuroe simalam, 7 uroe 7 malam, 6 uroe 6 malam. Eh? Hana halangan. Nyang na halangan seumur hidup pungo. Hah? Ha, seulama pungo, seulama nyan halangan. Nyan inong agam na hana meucéh ureuëng inong. Ha. Jadi, nyang keupeuet, ureuëng inong, istri-istri nyang hana cita-cita laén nyan keucuali makan, minum dan tidur. Dan hana geutem seumayang. Ha. Dan tiada gemar pula pada berbuat taat bagi Allah. Sapeue hana. Hai meunyoe ka seumayang hana nyang biasa, laén-laén pih hana. Lheueh nyan, tiada berbuat taat bagi Allah dan Rasul-Nya. Ha? Dan tiada gemar pula dalam taat bagi suaminya. Hana urusan, linto ka keunan keudroe, hana meugeupeurumeuen. Hah? Hana geupeurumeuen. Memang secara Islam, peureulée cit beutateupeue lé ureuëng inong, tapi bék tapeubuet. Na nyang tateupeue, wajéb peubuet. Na nyang teupeue, hah? Bék tapeubuet ata nyan. Hah? Toh. Keuwajéban ureuëng inong. Mungken nyoe geupeugah ukeue tu. Ureuëng inong dalam hubungan suami istri sipeue sagai nyang wajéb. Urusan lam keuleumbu sagai. Urusan tagun bu, urusan rhah bajée, nyan hana wajéb bak ureuëng inong. Tapi kan hareuem peubuet. Ladôm ureuëng nyoe geupike, "Antée hana wajéb, berarti hareuem sang meunyoe teuarhah bajée linto." Hana. Ha. Lah, seubeuna jih lé KUA, antée geubi naseuhat peukawinan nyan, nyoe tanyoe geupeugah. Droeneuh meukawen nyoe peurumoh droeneuh. Beuneuteupeue peurumoh droeneuh kon babu neuh, kon budak neuh, kon peumbantu neuh. Geupeugah keu awak. Hah? Nyoe geujak peugah bak ureuëng agam, "Sudah cukup dengan ini, jangan tambah-tambah lagi." Nyan meunyoe ngon lôn ka karu. Bék geuatô nyan lagée nyan. Geupeugah mantong peue teuma keuwajéban ureuëng inong, peue teuma keuwajéban ureuëng agam. Sehingga bék na lam rumoh tangga tu, jeuet keu karu suami isteri gara-gara peurumoh hana mangat magun. Pakon neupoh peurumoh nyoe? Pane na tu. Lôn blong keu bacé, lôn tagun, hah? Kuah pliek. Oh, tagun ka kuah leumak. Oh, masak ka kuah leumak. Engkeu bacé ka lhu lam keuneuk ka lagée cicak. Nyan agam hana muphom. Jak pike geuh nyan ureuëng inong nyoe tukang tagun bu nyan. Item tagun, alhamdulillah. Hana tem tagun, ureuëng agam malah jak bloe bu jok keu peurumoh. Nyan. Tipu sagai nyang wajéb. Tapi bék watée tadeungoe itu nyoe, bék tem deungoe nyoe tipu sagai nyang wajéb. Ka keuh di linto tagun bu keudroe, geurah bajée keudroe, nyoe untuk Aceh han keumah nyan. Han keumah. Ha, maka lôn peugah, óh tateupeue bunoe, watée geupeugah hana wajéb, adak hana tapeubuet, adak nyan hana peubuet. Kiban, hana tapeubuet hana wajéb, berarti bék tatagun bu, bék tatagun. Tarah bajée geuh nyan, sabab na hadis geupeugah lé Rasulullah, beurangkasoe mantong ureuëng inong nyang geurah pakaian suami geuh nyan, lagée nyan gleh pakaian suami geuh nyan, lagée nyan neupeugleh dosa lé Allah. Meukeupeu tajok bak gob? Nyan ka. Ketahui olehmu bahwa sesungguhnya hukum segala perempuan yang bantahan itu, yaitu setengah daripada dosa besar, lagi akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meubantah-bantah ngon suami. Meupaki-paki ngon suami. Santeut bintang, suami pih kreueh, peurumoh pih kreueh, kram-krum maju. Kiban peugah teuma? Ureuëng inong, isteri nyang membantah suami geuh nyan, nyoe merupakan sebahagian daripada dosa besar, lagi neubeungéh lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék beungéh-beungéh. Kiban tapeugah tu? Nyang bék sagai neulakée cre. Soe mantong ureuëng inong ikheun bak linto, neucre keu keudeh. Neucre keu keudeh. Geulaknat lé malaikat, mulai sampai ikheun nyan sampai teubiet fajar. Meuseu lheueh mugreb kheun nyan. Neucre keu keudeh, neucre keudeh. Nyan neulaknat lé malaikat, mulai watée nyan sampai teubiet fajar, kecuali gét keumbali tu. Bék. Yoh bu beulong ideh tanyongan na ureuëng. Geukheun bak linto geuh. Kon cre, neuböh keu keudeh. Neuböh keu keudeh, neuböh keu keudeh. Cok geupangke ateueh peurumoh, geuhaba geutiek lam keudè sukée geuböh. Nyoe bit, nyoe kon mitos, kon dongeng. Ha, lheueh geutiek peurumoh lam keudè sukée, geujak bak abon rumoh tanyongan. Jatoh taleuek kon ngon nyai jih, jatoh taleuek ngon lam. Bék. Kiban tapeugah teuma nyoe, ka nyan jatah, ka nasib. Eh? Tasaba-saba. Ha, tasaba-saba. Ha, jadi meunyoe ureuëng inong nyang beubantah-bantah ngon suami, nyoe teumasok dosa besar dan ureuëng inong nyoe akan dimurkai lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan sebab itulah yang memasukkan ke dalam neraka. Dan yang terlebih bantahan lagi, yang terlebih sangat jahatnya itu sebab suaminya beristrinya yang lain, maka iaitulah dosa yang amat keras dan bala yang amat keras. Maka betapa tidak tiada ada yang demikian itu, bahwasanya adalah marahnya itu seolah-olah pada barang yang disuruh oleh Allah Taala, pada hukum yang disunatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tiadalah ada yang terlebih jahatnya daripada perempuan yang demikian itu, karena menyuruh oleh Allah Subhanahu wa Taala akan bernikah dengan firman-Nya, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Maka nikah olehmu, maka nikah olehmu, cok lah. Bék neulayani yôh. Awak meukawan. Tak. Oka lom. Dan, apa ni? Ketahui olehmu bahwasanya, bahwa sesungguhnya hukum segala perempuan yang bantahan itu, yaitu setengah daripada dosa besar. Lagi akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan sebab itulah yang memasukkan ke dalam neraka. Nyang ka. Dan yang terlebih bantahan lagi, yang terlebih sangat jahatnya itu sebab suaminya beristri yang lain. Nyoe neudeungoe ureueng inong. Mi-mi sinyak lôn pih deungoe nyoe. Jih bunoe bantah suami dosa besar. Ka saboh. Nyoe kan bah laén. Peue meuseue? Hana nyoe, hana jih. Hah? Ha. Hana neuba ku keunoe, hana neuba keudeh. Geutak ageueb ku. Meusapu hana keurumpok kalon. Mupép-pép lagèe nyan dah, lagèe radio kontak hana leulon teuh. Nyoe saboh treuk leubeh parah daripada bunoe. Peue nyang leubeh parah daripada bunoe? Sidroe ureueng inong yang terlebih bantah lagi, yang terlebih sangat jahatnya. Sidroe ureueng inong, gobnyan beungèh keu suami gobnyan, seubab suami gobnyan ka meukawen laén. Ha, kan? Jadi hana lé jeumaah jak beuet. Hah? Anté lé peudoto-peudoto, anté lôn peugah nyoe, sidroe-droe gadôh ureueng inong. Sidroe-droe gadôh, sidroe-droe gadôh. Nyang aneuk miet umu 15 thon pih gadôh, hanjeuet deungoe si aneuk inong nyang umu nyoe. Hah? Sidroe ureueng inong jahat keu suami gobnyan, kareuna suami gobnyan ka meukawen laén. Ka, ka? Nyan. Maka iaitulah dosa yang amat keras dan bala yang amat keras. Nyan leubeh brat lom. Sehingga tapeugah lé geutanyoe, ka kacok lakoe lôn. Pane na ureueng agam jak cok, jak cok. Pane na ureueng inong jak cok lakoe gob. Meuteujeuet ha ureueng inong. Linto geutanyoe beurani that jak, ya. Hah? Meudeh bèk bak ureueng inong nyang kheun bak linto. Geutarek punyueng linto nyan, ha, nak cit kubah kèe, nak cok laén deh meunan. Nyoe ka, jak rapa peue? Jak rapa madu nyan. Sehingga bak ureueng inong hana madu nyang mamèh, madu, madu phét. Padahai na madu mamèh, na madu phét. Lôn tanyong, na lôn tanyong bak ureueng inong. Na madu mamèh, hana tu. Nyang na madu phét. Hai, kiban na gob. Nyang mamèh, han bagi kamoe ureueng inong madu, madu phét. Madu hana nyang mamèh. Geupike madu nyan nyan. Jadi, nyang leubeh brat jahat lom, sidroe ureueng inong beungèh keu suami kareuna suami gobnyan meukawen laén. Nyan ingat. Ya, maka yaitu dosa yang amat keras. Bèk. Ya, dan bala yang amat keras. Maka betapa tiada ada demikian itu, bahwa sungguhnya adalah marahnya itu seolah-olah pada barang yang disuruh oleh Allah Taala. Watèe suami geutanyoe ka meukawen saboh treuk, anté tabeungèh geutanyoe sang-sang tabeungèh keu Al-Qur'an. Tabeungèh keu nyang neuyue lé Allah. Tabeungèh keu nyang neusunatkan lé Rasulullah. Maka tiadalah ada yang terlebih jahat daripada perempuan yang demikian itu. Ya, karena pakon bertentangan dengan Al-Quran. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Keu nyan lam Quran. Cuma sebagai ureueng inong meunoe dia peugah nyan, hana keu Quran. Nah, ilôn kali lôn peudamé nyan. Saba teuh. Karena dalam Quran geupeugah jeuet meukawen peuet ureueng agam, hana keu Quran. Oh, nyang ka hana si, nyang ka hana si, tatamong nyoe truk, anté beungèh keu Quran hana. Hah? Hanjeuet. Walaupun buet seumadu nyoe bèk ilèe geutanyoe. Hah? Fatimah. Watèe Siti Fatimah neudeungoe bahwa Ali ka neumeukawen saboh treuk. Gosip, isu. Seuuem seakan-akan masak boh manok lam jaroe. Dub nan seuuem. Hah? Dub nan seuuem, hai teurimong bèk ilèe geutanyoe. Tapi teutap, sampai Ali hana meukawen. Pakon hana meukawen Saidina Ali memang neujaga. Nyan di sampéng aneuk keumuen, ha? Siti Fatimah kan aneuk keumuen Saidina Ali, kan? Rasulullah ngon Saidina Ali kan sepupu. Sepupu hana gèt meukawen. Aneuk adoe ngon aneuk aduen hana gèt meukawen. Tapi aneuk sepupu gèt. Hah? Saidina Ali sepupu ngon Rasulullah. Ha, nyan Saidina Ali gèt meukawen. Udah geutanyoe meudoa. Cit gèt meukawen ngon saudara nyang ka jiôh. Jadi, keumbali Siti Fatimah pih lagèe nyan cit. Namun lé Saidina Ali hana meukawen, baru meukawen laén óh lheueh wafeuet Siti Fatimah. Ya. Teuh ayat Quran. Kheun Allah Taala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Maka nikah olehmu akan barang yang baik pada kamu daripada segala perempuan, dua atau tiga atau empat. Ilôn mantong saboh. Hah? Na reuncana tamah? Reuncana na. Pajan? Wallahu alam. Hai kiban hana, seubab neuyue. Pajan tamah? Hana lôn. Meunyoe reuncana, mandum na reuncana. Hah? Peue lom gurée-gurée ka le tu. Hah? Ayah Sop dua. Hah? Meuninggai Ayah Sop. Abang Samina gurée lôn almarhum. Lhée. Ilôn mantong saboh. Na reuncana tamah? Na, pajan? Wallahu alam. Hah? Wallahu alam. Keu ureuëng nyang meukawen dua, lhée, peuet, galak lôn that. Iron pajan lagée nyan, ilôn kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keu lôn bék neuingat. Ureuëng agam lôn, ureuëng agam laén lôn kampanye laju lôn meukawen. Ilôn lagée haba bunoe. Ha, kan? Jadi, peuet droe jih, dan menyuruh pula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bernikah dengan sabdanya, "Hai segala orang yang muda-muda, bernikah dengan barang yang kuasa daripada kamu akan bernikah." Hai aneuk muda nyang kuasa, nyang ka sanggup untuk menikah, menikah, meukawen. Ya, maka daripada kamu akan bernikah, maka hendaklah beristeri, ya, meukawen laju. Maka bahwa sungguhnya beristeri itu, yaitu memejamkan ia bagi mata. Oh ka tameukawen hana roh ta-eu lé ho laén, ka na taroe teuh. Ya? Ya. Walaupun na cit sidroe-droe ureuëng agam seumaloe kaméng landong, nyan hai tapike tanyoe. Hah? Ka peuet boh peurumoh geuh, mantong geucingklat gaki geujingoe aneuk dara laén. Peue cit ka meunan mata meuiblih nyan. Hah? Macam model na peurumoh geuh, Arab na. Hah? Nyang Cina pih na geumeukawen. Hah? Bangsa-bangsa nyang lagak. Di donya nyoe na peuet boh, peuet boh meukawen. Tapi óh lheueh lewat ureuëng mantong geujingoe, geumeunghayal bak geuh nyan mata meuiblih. Hah? Sebab neupeugah lé Rasulullah, watée ka lheueh beuristri geutanyoe, ka ék teujaga mata geutanyoe. Maka bahwa sungguhnya beuristri itu, yaitu memejamkan mata ia bagi, memejamkan ia bagi mata dan memeliharakan ia bagi faraj. Hah? Ka teukontrol, ka na ho tasalurkan nafsu biologis geutanyoe. Hah? Ya, nafsu biologis. Dan barang siapa tiada kuasa, maka lazim atasnya dengan puasa. Hana sanggup. Hase meukawen nyoe, meukeudroe teuh pih, bu beungoh poh 11 tapajoh. Hah? Tiga-tiga bu-bu nyoe jamak takhir keudeh. Jamak takhir, buloh keudeh meugreb jamak takhir, ma saboh watée meukeudeh kan. Ha, hana sanggup untuk meukawen. Ya? Hana sanggup, macam tu, kadang jeulamé keumahai-mahai that. Ya, atra bak tanyoe keumahai-mahai jeulamé nyoe. Ha, lakée meu'ah peue lom ngon ibu dokto nyan jeulamé tu 200 manyam. Ha? Bék meuhai-meuhai jeulamé. Bék hana jeulamé. Ha? Standar mantong tacok. Ha? 15 manyam ka jeuet. Nyoe kan 150 manyam. Hana mampu cap. Hah? Kan ladôm meunoe hai, nyan teuseurah nyang beusangkutan, hanjeuet urusan geutanyoe kah? Kah? Meunyoe geutanyoe balong bék meuhai-meuhai jeulamé. Sebab meunyoe geutanyoe agam pih nyoe hai tabayeue jeulamé kareuna jeulamé meuhai, sehingga hana sanggup meukawen, geuyue puasa. Nyoe geupeugah, barang siapa yang tiada kuasa, maka lazimlah atasnya dengan puasa. Beubeutôi-beutôi puasa, bék watée buka puasa balas dendam. Hah? Lheueh tapuasa, lheueh tiga nafsu biologis geutanyoe. Oh ka bahaya nyoe, oh ka lheueh. Hah? Aku mah nyang payah peusunat mantong boh karang leumbut. Hah? Geuyue puasa supaya teukontrol nafsu biologis. Tapi karena puasa geutanyoe hana beutôi, mungkin watée pajoh busawo, watée buka puasa hana beutôi, meunamah nafsu biologis geutanyoe. Nyan kon puasa salah. Cara geutanyoe berpuasa hana sesuai dengan aturan syar'i. Pakon? Maka bahwa sungguhnya puasa itu melemahkan ia akan syahwat. Syahwat nyan makna jih nafsu. Meunyoe lam bah nyoe leubeh keupada nafsu biologis. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bernikahlah kamu dan berbanyaklah kamu." Dan berbanyak peue berbayi. Maka bahwa sungguhnya aku, berbanyaklah kamu, maka bahwa sungguhnya aku lagi akan bermegah dengan kamu daripada segala umat yang dahulu daripada hari kiamat. Nyoe peurintah Nabi. Nyoe peurintah lé Nabi, bernikahlah kamu. Meukawen. Nah, ureuëng agam ka na umu 30, bèk preh 35. Sebab ureuëng agam saboh seumalom nyoe ka umu 35, cukup selektif that bak dara barô. Nyoe han keunong, jéh han keunong. Hai kiban hana keunong putéh kunéng hari, lagak ai. Ka hana paih ngon jaroe. Hah? Hah? Ka hana paih nyoe, ka hana paih. Dumpeue nyan nyoe ka lewat 35. Nyan meunyoe na aneuk droe ka lewat 35 hana dara barô nyan ka hék teuh. Nyan tapreh mantong i meulumpo, bai meulumpo, beujeuet beuwujud dalam nyata. Jiji lamé nyang beukana, bèk lé that tatanyong lé singoh. Brat. Mungken ureuëng inong hana geuteupeue, ureuëng agam teupeue, ilong teupeue. Hék, hék bak peunyakét. Sapeue han keunong bak nyan. Geuleubuet tadong lah. Hai, neulheueh droe bak kaca rayeuk, bak ceureumen rayeuk neulheueh. Toh nyang kutunyok hana paih ureuëng inong bak droe. Eh? Ci neulheueh droe, droe peue kaplah, kapai that, hana jipaih. Nyang ka na ka lewat. Hah? Meunyoe ka lewat lagèe nyan jih. Maka watèe ka trok masa meukawen, meukawen laju, ka sanggob, meukawen laju, dan anjurkan lé Rasulullah, "Bernikahlah kamu dan berbanyaklah kamu." Beuleu aneuk neupeugah. Bahkan, maka bahwa sungguhnya aku lagi akan bermegah-megahan dengan kamu pada hari daripada segala umat yang dahulu, daripada hari kiamat. Singoh Rasulullah bangga that keu geutanyoe, bangga neuh ngon nabi-nabi nyang laén, karena nyang paleng le umat Rasulullah. Nyan keubanggaan Rasulullah. Maka aneuk miet han sép saboh, han sép lhèe. Bèk na deungoe-deungoe, cukup tiga, jameun. Lôn nyoe lôn eu ka bak iklan KB cukup satu. Peue ka nyan ya atu-atu gob. Hah? I Nabi neubangga-bangga, hah? Ngon umat nyang laén, hah? Deungon sabab le umat Nabi uroe kiamat. Ya, dan beberapa lagi hadis Nabi menyuruh membanyakkan bernikah dan membanyakkan anak. Maka apabila marah oleh seorang perempuan pada barang yang diridhai oleh Allah Taala dan diridha pula oleh Rasul-Nya dengan pekerjaan nikah itu, maka sungguhnya keluarlah ia daripada hukum mengikuti bagi keduanya. Apabila sidroe ureuëng inong beungéh keu suami geuh nyan, karena suami nyan geumeukawen, kon sidroe, leubeh daripada sidroe, pakon nyoe berarti ureuëng inong nyang lagèe nyoe keluar daripada kategori ureuëng nyang ikot bagi Allah dan Rasul. Maka adalah hukum perempuan yang demikian itu masuklah ia dalam jumlah syaitan. Nah, ureuëng inong nyang beungéh keu suami geuh nyan apabila meukawen laén, nyoe teumasok golongan syaitanah. Meunyoe nyang agam syaitan, meunyoe nyang inong syaitanah. Ya. Teumasok golongan syaitanah dan iblis, iblisah nyang keuna laknat Allah, neulaknat lé Allah. Nyan kalon. Malah keu geutanyoe ureuëng agam neupeugah lé Rasulullah, neuyue meukawen ngon ureuëng inong nyang le bijéh aneuk. Hah? Kiban kriteria ureuëng inong nyang le aneuk? Hah? Nyang keuieng lagèe empieng ureuëng tuha. Lagèe bungong mé, lagèe ôn mé. Nyan le aneuk miet. Meukawen ngon ureuëng inong nyang le bijéh aneuk neupeugah Nabi, walaupun itam. Biasa bak geutanyoe itam hana lagak, adak hana lagak meukawen. Nyang keu han nyoe, geutanyoe ureuëng agam pih ilong sunnah Rasulullah. Nah, beuleubeh sa jih, tapi nyang jih han, nyan ka kon cit. Hah? Nyang kon cit geutanyoe ureuëng agam. Hah? Geutanyoe peugah sunnah Rasulullah, padahai jih nafsu. Meunyoe patéh sunnah Rasulullah, cok tu ureuëng inong nyang ka lanjut hana soe meukawen. Tapi taeu seucara kriteria, memang le aneuk bak gobnyan, hana soe meukawen. Nyang tatanyong bak ureuëng meukawen peuet, sunnah Rasul. Fankihu ma taba lakum. Nyang jih hana geucok. Nyan hana beutôi cit. Ya. Wallahu a'lam. Buet ina? Hong uis. Ina? Na teumanyong? Jeuet, kalau waktu saya seulaweuet ni. Ha, seulaweuet. Lanjut seulaweuet, ya. Baik, sebelum kita buka sesi tanya jawab, kita dengarkan selawat dari satu wilayah Markas Al-Islam Al-Aziziyah. Apa orang jawab? اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأجمل منك لم ترى. خلقت كما تشاء. Allah, Allah. يا نبي، يا نبي، لك شفاعة، وهذا مطلبي يا نبي، يا رسول الله. يا نبي، يا نبي، لك شفاعة، وهذا مطلبي يا نبي، أنت المرتضى. ya Rasulullah, ya, ya, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya, ya, ya. Laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi. Isfa' lana, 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 ya habibana. Isfa' lana, ya habibana, laka syafa'ah, ya Rasulullah, ya, ya, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya, ya, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi. Lana, lana, ya habibana, isfa' lana, ya habibana, laka syafa'ah, ya, ya, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasul. Ya, ya, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Baru kita lanjutkan sesi tanya jawab kepada jamaah. Jamaah yang ingin bertanya langsung atau via WA di nomor HP 085270381254. Jadi, kami persilakan kepada ibu-ibu dan seluruh jamaah yang hadir untuk langsung bertanya kira-kira apa yang mau ditanyakan, dan kami informasikan bahwasanya setelah pengajian selesai, kita ada rapat maulid. Jadi, ibu-ibu mohon tidak langsung pulang sebelum rapat selesai. Baik, kami berikan kesempatan kepada jamaah untuk bertanya. Tolong offer mic-nya untuk para jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan, ini permintaan mewakili jamaah perempuan tentang masalah perempuan yang banyak, kebanyakan perempuan masuk neraka disebabkan mulut mereka. Jadi tu, mohon untuk resep atau ubat yang mujarab keu kamoe ureueng inong nyoe, terkadang kamoe tu habéh teumpat peuet kamoe jak, meudeungoe dah macam-macam, tapi babah, ribah dan laén-laén tetap melekat-lekat bak kamoe. kamoe beriman. Jadi, kamoe lakée bimbingan dan ubat dan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nyoe meunoe tanyoe. Hah? Haba ureuëng tuha nyoe, iteubiet nari nyoe bak Abu Krueng Kali. Ilôn gohlom lahé ilôn pih watée Abu Krueng Kali, ha. Nyoe geutanyoe kan dum ho na tajak pengajian sinoe, pengajian pakon, meuseu nyoe hai takontrol. Nyan keuh meunoe tacok keusimpulan. Padub na le gob peuingat, nyang leubeh gét taingat keudroe teuh. Seubeuna jih, kitab nyang tabaca bunoe, nyoe salah saboh cara untuk ubat keu geutanyoe bék teujerumus keunan. Nyoe keubeutulan teungoh geupeugah teuntang nyoe. Tapi ukeue keu na lagée bahaya ghibah. Bahagia mupat, bahagia dengki, kon bahagia. Bahaya mupat, bahaya, lumpu na geupeugah. Cuman sipu tanyoe, berdasarkan hadis Rasulullah, geupeugah lé Rasulullah, "Man akala haraman, asallah aba ausya. Wa man akala halalan, ata'allah aba ausya." Ureuëng meunyoe makanan nyang gobnyan konsumsi daripada sumber nyang hareuem, mau tak mau, suka tidak suka, ureuëng nyoe akan terjerumus, akan terdorong kepada maksiat kepada Allah. Meunan cit seubalik jih, "Wa man akala halalan," ureuëng nyang konsumsi makanan nyang haleue, haleue sinoe in jih haleue, cara tamiliki nyan haleue, haram lagée nyan cit, boleh jadi haram in jih, lagée sie bui, sie asée meuseu ka. Nyan kon in jih hareuem, ataupun in jih hana hareuem, haleue. Tapi cara tamiliki ata nyan seucara hareuem. Nyoe geukira hareuem cit. Meunyoe ureuëng nyang pajoh makanan nyang hareuem, suka tidak suka roh keu maksiet. Meunyoe pajoh makanan haleue, mau tak mau, galak hana galak, ureuëng nyoe teudorong keupada taat. Jadi, mamandum nyoe harus taawali deungon makanan geutanyoe. Nyan meunyoe ingin tapeurbaiki, memang sideh sumber. Sideh sumber. Ha. Meunyoe kon lagée nyan hék. Tapi dalam hék nyoe, nyoe teutap tameurunoe, teutap tabeurusaha, teutap lam lheueh seubayang tameudoa nyoe. "Wa ilal khairi qarribna, Allahumma tawwil umurana wa sahhi ajsadana," kana? Wa, apa? "Wa ilal khairi qarribna," kepada kebaikan neupeutoe, ya Allah, kamoe. "Wa ila syarri ab'idna," kepada keburukan neupeujôh. Nyoe teutap. Sabab nyoe untuk peuhabéh nyan sigoe rhôn hai. Oh, meuseu neupeugah lôn peue ka gét that, ilôn na cit lôn mupat keu gob. Hah? Ilôn na dengki keu gob, na. Cicak iwai-wai ku keululu lam lungkiek tameh. Meunyoe hana trok nafsu adak teungku pih beungéh. Meunyoe teungku beungéh, meunyoe kon teungku leubeh. Rayeuk kayée, rayeuk lha, ubeuet kayée, ubeuet lha. Malém teungku, hah? Brat malém geutanyoe, brat godaan, brat jén. Mandum geutanyoe na ata nyan. Jadi, beurusaha, maka teumasok tamita ngon-ngon nyang saleh, nyang salihah. Bék anté taduek cit geutanyoe nyang carông. Hah? Anté taduek geutanyoe nyang saleh lam kawan nyan. Padahai geutanyoe bagian jukak keueng keu gob cit, ci tamita ureuëng-ureuëng nyang salihah, umi-umi nyang hana galak kheun keu gob, ibu-ibu nyang hana galak kheun keu gob, ibu-ibu hajah nyang hana kheun keu gob. Nyoe hajah ka 15, 5 goe jak u haji. Tapi peue, mantong meu-ueh lam umong gob cit. Mantong kheun keu gob cit. Ka na lagée nyan? Nyan sama teuh mandum ata nyan. Jadi, padub na le gob peuingat, leubeh gét taingat keudroe. Meunyoe meututoe nyan meunyoe meututoe nyan perak, iem nyan méuh. Ya. Bék tameututoe hana faedah. Eh? Le hana meututoe hana faedah, meututoe hana. Kana paneuk nafah kan jeuet meututoe. Latée meukurek parek keu gob nyoe, pih reuloh. Memang nyan hana geukheun keu gob. Nafah geupaneuk. Watée keuneuk curot gob, gohlom habéh saboh kalimat, ka teudong nafah. Lam até magun keu gob nyan sikon cit. Peurbanyak zikir. Ngon cara meuzikir, gleh até geutanyoe. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Tapeubarô iman deungon kheun la ilaha illallah. Peubèrèh até, Peulit pajoh bu, peulit éh, beu le zikir. Meunyoe le that tapajoh bu, nyan le teungeut. Meunyoe le teungeut, batat até. Ha, nyan lagée nyan sagai. Laén hana tatu'oh. Sabab ubat nyoe peunyakét kronis that peunyakét nyoe. Ha, iduek rayeuk kayée, rayeuk lha, ubeut kayée, ubeut lha. Nyang bék peugah watée na kayée hana lha, hana mungken. Keucuali gamba kayée nyang na lha. Ilong ureuëng kheun keu gob cit. Ilong keu Pak Bari Masan nyang brat that lôn kheun. Brat that lôn upat gobnyan bak Masjid Raya Baiturrahman watée orasi referendum jameun. Thon 99. Tapi dudoe lôn jak u Jawa. Lôn jak u Jakarta, lôn lakée meuáh. Watée lôn lakée meuáh nyan hana geujaweueb, hana geujaweueb. Hana geujaweueb ka lôn peumeuáh. Dudoe gobnyan geujak u Singapura, geuwoe Singapura jak cuci darah ka ginjal, ka komplikasi. Lôn jak u rumoh geuh. Lôn jak lôn lakée meuáh. Geukheun lé Pak Ibrahim Bulkaini, "Saya sudah bawa Bulkaini ke rumah Pak Harto dengan Pak Bustani Arifin, apa tidak cukup itu kemaafan saya?" Lôn peugah, "Bapak, lôn hana neujaweueb lé droeneuh peumeuáh. Hana puas até lôn, sabab dari le-le tokoh nyang paleng brat lôn pat lé lôn droeneuh." Geupeugah, "Saya maafkan." Geubeudôh, geuwa lôn, geuklik lôn, lôn geuklik. Cukôp brat lôn upat gobnyan. Nyang keu kiban peugah, maka lheueh meudoa pih payah tameudoa tanyoe. Lagée doa bunoe. Ya? Tameudoa, "Allahummaghfir lana, Allahummaghfir li wa li walidayya," sampai, "Wa liman lahu haqqun alayya." Kan? Meunyoe tengok dari imum, "Wa liman lahu haqqun alaina, wa liman ahabbana wa ahsana ilaina." Nyan ureuëng-ureuëng nyang taupat lé geutanyoe, ureuëng nyang berbuat baik geutanyoe, ka talakée beuampôn dosa. Mungkin-mungkin ngon cara nyan singoh, ha, hana masalah lé uroe kiamat. Ya, meunan cara. Jadi, tamong sulok, tamong kaluet, hingga hana keusibukan ngon kheun keu gob. Meunyoe geutanyoe ureuëng inong beuna aktivitas. Ada ureuëng agam lagée nyan. Nyang biasa nyang meupép-pép nyan, ya hana buet. Hana buet sapeue pih gobnyan. Nyan duek urusan meupép-pép, meupép-pép, lagée-lagée lôn peugah bunoe lagée radio kontrak, hana leuen-leuen. Gadoh hana paih gob, hana paih gob. Jadi, meunyoe geutanyoe sibok ngon wirid, sibok ngon peutimang cuco, sibok ngon peugah kueh, sibok ngon mengajar, pane na teurumpok urusan gob. Ya, meunan cara jih. Biasa meunyoe ka taduek sidroe, macam-macam leumah, ya. Nah, lo? Baik, kami berikan kesempatan untuk penanya berikutnya dari jamaah ibu-ibu. Silakan, Bu. Jangan nanti selesai pengajian ada masuk pertanyaan, sempat dijawab lagi. Baik, itu, saya bacakan pertanyaan yang masuk via WhatsApp. Yang pertama, mengenai dengan anjuran makan sebelum lapar dan berhenti sebelum kenyang, apakah itu adalah hadis Nabi atau hanya pepatah? Demikian. Nyan hadis Nabi, tapi lôn hana teuingat lé lapai. Makan di waktu lapar, berhenti sebelum kenyang. Geutanyoe nyang tapraktek ka meunan. Makan di waktu belum sangat lapar. Berhenti sebelum sangat kenyang. Ka kenyang, tapi gohlom sangat. Jadi, karena geutanyoe hana taikuti anjuran Rasulullah, ilôn droe lôn rasa. Geupeugah lé ureuëng tuha, bu sikai, ié sikai, ngop jantong, gadôh akai. Watée tapajoh bu geutanyoe, ilôn, watée masa-masa aktivis referendum awai. Woe inan i Peunayong, u simpang Surabaya, kantô Taliban, laju, jeuet pingkom gutée bak pruet. Jamok i meudoda lagée bak rueng keubeue jamok, hana tathée. Pajan tathée nyang keunoe, ka keunong dalam hamé. Sama cit. Ilôn umu 2016 keunong dalam hamé. Sampai uroe nyoe hana ubat. Abu geutanyoe aléh umu 35, aléh umu 25. Nyoe umu ka 73 abu mantong lam ubat. Nyan gara-gara hana beutôi seumajôh. Jadi, makan sebelum, di waktu lapar, berhenti sebelum kenyang. Nyang ka beutôi, meunyoe ié sikai, bu sikai, ngop jantong, gadôh akai. Ya, kemudian bacut treuk ata ibu tanyong bunoe, geutanyoe tajaga droe teuh, bék roh takheun keu gob, bék roh takomentar gob. Jadi, buet gob bék galak peuduli keu ureuëng tuha, keudidi ka lheueh rasa. Buet gob bék galak tapeuduli. Meujungkat gaki, hana soe bela teuh singoh. Urusan gob, urusan gob laju, urusan geutanyoe, urusan geutanyoe. Tapi ata nyan, nyang terapkan ata nyan kafé. Nyang inong-inong kafé, agam-agam kafé, hana urusan jih ngon gob. Urusan droe. Cit geutanyoe nyang brat urusan gob. Hah? Bèk. Lagèe nyan mantong cara. Inoe tamita cara bacut-bacut. Sebab geutanyoe kedisiplinan ureueng tanyoe kureueng. Ha, ka? Habis? Pertanyaan berikutnya tu, bagaimana kewajiban tetangga apabila melihat tetangganya perempuan yang keluar rumah atau main di depan rumah tidak memakai jilbab atau memakai baju tidur? Nyang meunoe, ata meunoe, ka? "La yu'minu ahadukum," hana iman seorang kamu, sehingga digalak, digaséh, dicintai kepada kawannya, saban lagèe gaséh keu droe. Geutanyoe tugaih tanaseuhat, mungkin dengan bahasa yang santun, dengan bahasa yang mudah dideungoe lé ureueng nyan. Tugaih geutanyoe peuingat. Eh? Ka lheueh tapeugah sigoe dua hana, ka teuleupah geutanyoe ngon Allah. Tapi gobnyan sibagai teutangga geutanyoe, oh, tapeuingat ata nyan, apa urus-urus saya? Eh? Baju ini suami saya yang beli. Eh? Kan ka panyang laju. Peue nyang atoe-atoe lôn, peue nyang kupakai, nyoe rumoh droe ku, nyoe bajèe droe ku. Eh? Dosa-dosa droe ku, peue urusan droeneuh. Nyan memang hanjeuet nyan, sebab dalam geutanyoe tanasihati ureueng, ta mencegah kemungkaran, geuyue kalon cit beuseulamat akibat. Bèk ngon gara-gara tanaseuhat ureueng nyan, itunyok-tunyok lam mata teuh. Eh? Peulom geutanyoe ureueng gasien kadang, teutangga teuh ureueng kaya. Man keuna salah saboh peunyakét bak ureueng inong nyang hana göt, galak pamer-pamer. Eh? Peuleumah, gobnyan nyoe luweue rok, jilbab ibloe lakoe lé linto di Singapura, padahai tanoh abang kan sijai. Eh? Galak pamer-pamer ata nyan. Ya, oh tanaseuhat, meumasalah, bèk tanaseuhat. Eh? Ata tindakan nyang paleng nyang itu bak mencegah mungkar yang pertama kan, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Nyan kan mungkar, eh. Teutangga geutanyoe hana tôb aurat ngon jaroe. Nyan geupeugah keu peumeurintah. Eh, ureueng nyang punya wewenang. "Fa illam yastati' fa bilisanih," hana sanggob ngon lisan. Geutanyoe. Han sanggob lagèe nyan, fa biqalbih, ngon até geutanyoe. Cuma tasayangkan, beutasayang cit, antai tameudoa lé geutanyoe nyan di sampéng tameudoa keudroe teuh, keu teutangga geutanyoe tameudoa beujroh. Ya Allah, hana meucéh basa Arab. Ya Allah, neubi peutunyok hidayah kepada jiran lôn, kepada teutangga lôn, beugeutôb aurat, beusesuai dengan syariat. Nyan lagèe nyan. Mama tapeugah nyan ka gadôh ngon geutanyoe. Ya, nyang peugah wajib. Tapi harus taperhatikan seulamat akibat. Ya, sebab meunyoe ata nyoe geulakukan lé peumeurintah, göt. Meunyoe geutanyoe gasien han, payah lé geutanyoe rakyat. Sebab na geupeugah Nabi, "Sayati 'alan nasi zamanun al-qaulu qaulul umara wal aghinna." Akan teujadi teuhadap umat lôn saboh masa, narit kalam tutoe-tutoe peumeurintah ngon tutoe ureueng kaya. Meunyoe ureueng kaya nyang peugah, ipatéh. Meunyoe ureueng gasien peugah, han keumah. Meunyoe geutanyoe hana wewenang lam peumeurintah, han ideungoe, tapi ban peugah peumeurintah, ipatéh. Nyang keujeuet, meuseu na calon teungku-teungku uroe nyoe keuchik, hanjeuet tulak tem. Ureueng inong bak ilèe keuchik. Bak ilèe. Droeneuh jeuet keutua peue meuseu lam gampông ureueng inong. Jamaah ureueng inong wajéb tem. Sikureueng-kureueng jih geutanyoe bisa taseulamatkan keu jamaah geutanyoe. Hah? Ka gobnyan ka jeuet keu keutua keu geutanyoe, taanjurkan bacut-bacut. Hah? Meunyoe hana kan lagèe istilah awak Gayo, awak apa, Jawa, siapa lu, siapa gue, kan peue? Hah? Peue roh-roh gob. Nah, ya, meunan kah? Habis? Ya. Jadi, nyoe pemberitahuan bacut. Hai buet, beuet mulia that-that. Eh? Beuet mulia that-that. Tapi lôn pike, dang-dang ukeue nyoe hana sie nyoe. Watèe neujak Abu, Abu poh 10 teutap ka trok, Abu disiplin watèe memang. Sigohlom Abu neumulai baca kitab, sang hana salah apabila geutanyoe tasamadiyah, keudroe teuh, keu ureueng chik geutanyoe nyang ka habéh, nyang ka awai woe bak Allah. Oh, mantong mandua gobnyan, kadang na keu kak teuh. Hana mantong na kak, mantong mandum, kadang keu Abu Syik geutanyoe. Jadi luwah tasamadiyah nyoe. Ha, tasamadiyah itu nyan tabeuzikir bacut. Ha, meunyoe mungken tatôb geutanyoe ngon mahal qiyam tu. Ha, meunyoe mungken ukeue taeu watée tatôb ngon mahal qiyam lheueh baca tadong nyang tameuseulaweuet, nyan tabubar laju. Ha, ka? Nyoe ka seh nyoe. Ka seuleusai berarti bék ilée ibu woe, taduek, tapeugét mulod, meunyoe na pakat. Hah? Meunyoe bak lôn pakat, sabab padub pat ka tajak khanduri bak mulod gob, itu hana tapeugét, hana mungken cit. Ha, ka? Tapeugét, ha, supaya nyan berkembang pengajian tanyoe. Kemudian, ada ék jeuet. Bak Abu ka treb ka lôn peugah. Kon keu ureuëng inong lôn peugah. Keu tasapi agam, ureuëng agam. Ada jih geutanyoe beuna kartu. Hah? Tak beuna kartu anggota lheueh meuninggai ayah, meuninggai mak. Nyan beuna tajak meungunjong. Hah? Beuna jak meungunjong. Maka nyan teuh lagée nyan ka payah peureulée takumpolkan dana keudroe teuh, dana sosial geutanyoe. Kadang soe ngon sakét, ha, tajak. Ha, kadang meuninggai linto, meuninggai aneuëk, tajak geutanyoe. Ha? Ka hana meurumpok jak mandum, na perwakilan-perwakilan treuk geudampingi lé ureuëng agam nyoe untuk samadiyah bak ureuëng nyan. Ha, jadi, bék hanya sekedar geutanyoe jamaah pengajian, beuleubeh daripada nyan. Ya, beuleubeh daripada nyan, nyang penting that doa keu ureuëng syik bunoe. Ya, doa keu ureuëng syik. Ha. Kasih lo. Baca doa. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وطهر أعضاءنا بنور عفوك ويسر أمورنا بنور توفيقك واستجب دعاءنا بنور رحمتك يا رب أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم.